Bonsoir, quatrième épisode de nos aventures de traduction sans filet. Et aujourd'hui, on va changer un peu de paysage, on va changer de langue aussi, puisqu'on va aller du côté d'un petit recueil publié en 2003 par Jacques Robottier, recueil qui s'intitule 47 autobiographies, publié chez Harpoé ou Harpo Esperluette, je ne sais pas comment on dit, dans la collection Comme dirait Blanche. Voilà, avec dirait Blanche, c'est un jeu de mots, qui passe pas très bien à l'oral du coup, bien sûr, puisque ça joue sur une homophonie. Donc 47 autobiographies, bon, un recueil que j'avais lu en son temps, que j'ai retrouvé il n'y a pas très longtemps, et donc je me suis dit que c'était un défi d'essayer de traduire un texte. J'ai pas choisi le plus dur, le plus compliqué, mais j'ai pas vraiment cherché. Donc voilà, on reste fidèle à l'exercice. La dédicace. Voilà pour la dédicace. Et le texte, c'est l'autobiographie numéro 12. Quand je suis né, j'avais pas de cheveux, pas de poils, pas de dents, pas d'œil, pas d'os. Pas de chance. J'étais plus qu'à poil. Appelez-moi Mathieu. Sur ma tête que je m'appelais Mathieu, mon Dieu. J'étais moins rien qu'une puce au combat des puces. Presque puce j'étais. Rien que de la peau et pas de chapeau. Mathieu, j'avais juste ce qu'il fallait sur moi. Allez, à cheval. Pour à la guerre, j'avais déjà mon casque à moi, c'est toujours ça. Tout autour, qu'est-ce que ça tombait? Vieux os. Partout autour, ça tombait. Moi, je me cachais sous mon pot. Toute la vie, m'avait beau et beau tirer, et puis retirer, rien poussait. Rien repoussait. Rien que du rien qui dépasse. Merci bien, je passe. Alors étant donné le défi posé par ce texte, dans lequel il y a un très grand nombre de jeux de mots, de jeux sur la langue, on prendra juste l'exemple du dernier paragraphe, rien poussé, rien repoussé, rien que du rien qui dépasse, merci bien, je passe, rien que les variations sur pousser, repousser, passer, repasser. Je ne sais pas s'il y a aucune possibilité de les conserver, mais en tout cas, à l'échelle de cette improvisation, j'annonce d'ores et déjà ma probable incapacité, à moins que la révélation ne se fasse au cours de la vidéo. Autre caractéristique de ce texte, le jeu avec le langage enfantin, m'avait beau et beau tirer, pour à la guerre, on voit très bien comment ça fonctionne en français. Je ne connais pas d'équivalent en anglais, donc il faudra juste, en quelque sorte, songer à un côté un peu agrammatical ou un peu asyntaxique pour rendre cet aspect-là. Les rimes, rien que de la peau et pas de chapeau. Peut-être que le chapeau n'est pas si important que ça, peut-être que la rime est plus importante que le signifié ici, ou le référent du chapeau. Le troisième point sur lequel je voulais insister, c'est le jeu sur les chansons. Il n'y a qu'un cheveu sur la tête à Mathieu, il n'y a qu'une dent dans la mâchoire à Jean. Je ne connais pas d'équivalent strict dans les nursery rhymes ou dans les chansons anglaises. C'est parti, on traduit. Quand je suis né, j'avais pas de cheveux, pas de poils, pas de dents, pas d'œil, pas d'os. When I was born, j'avais pas de cheveux. Alors le côté oral de l'effacement du nœud de négation, je ne pense pas utile de le rendre parce qu'on va certainement déboucher sur quelque chose de trop agrammatical. Donc ça, je ne vais pas le conserver. J'ai sans doute tort, mais je ne vais pas le conserver. When I was born, I had no hair, pas de poils, no hairs, pas de dents, no teeth, pas d'œil, no eyes, pas d'os, no bones. C'était pas dur ça. Pas de chance, bad luck. Et là, déjà, on a un petit problème parce qu'il y a le jeu sur j'ai pas de dents, pas d'os, pas de chance, pas de bol, en quelque sorte. Donc si évidemment je reprends l'anaphore des no eyes, no bones avec bad luck, je perds l'anaphore justement. Donc no luck, ça ne se dit pas vraiment en fait. Je préfère conserver, privilégier le côté oral, le côté enfantin, le côté amusant,
et perdre ici un petit peu le côté anaphorique. J'étais plus qu'à poil. I was more than stark naked. Appelez-moi Mathieu. Et donc là, évidemment, il n'y a qu'un cheveu sur la tête à Mathieu. Appelez-moi Mathieu. Je propose de substituer un jeu de mots, et ça, j'y ai un peu réfléchi. De substituer un jeu de mots. Si on traduit avec stark naked, on peut faire un jeu de mots avec le couturier, Philippe Stark. Donc, I was more than stark naked. Et pourquoi pas l'écrire avec un S majuscule, afin que le jeu de mots de la phrase d'après soit compréhensible. I was more than stark naked, call me Philip. Écrit à la française, éventuellement, Philippe Stark. Sur ma tête que je m'appelais Mathieu, mon vieux. Donc là, il y a une élision, hein, c'est mon vieux, pour mon vieux, hein, qui joue évidemment avec Mathieu. Bon. Sur ma tête, I swear that my name was Philip. Et là, évidemment, si on veut faire rimer Mathieu mon vieux, ou Mathieu mon vieux et Philippe, on est un peu embêté, bien sûr. J'ai pas de solution, donc ça viendra peut-être plus tard, là je n'en ai pas. Donc sinon, l'autre solution, tiens, qui me vient, là en y pensant, sur ma tête que je m'appelais Mathieu, hein, call me Philippe, sur ma tête que je m'appelais Mathieu, I swear that this was my name, Old Flame. Qui est une possibilité, Old Flame, ça veut dire un vieil amour, hein, donc bon, ce qui est pas... Mais ce qui vient, on n'a pas le même sens du tout, mais qui substitue un jeu sur le langage qui est similaire à celui qui structure le texte de Robotier. J'étais moins rien qu'une puce au combat des puces. Alors ça, évidemment, on va dire c'est pas français. Donc, évidemment, un jeu avec une syntaxe fausse, hein, ici, erronée. J'étais moins rien qu'une puce au combat des puces. Donc, moins rien que, soit on le normalise en disant I was less than, mais je vois pas très bien quel est l'intérêt de faire cette normalisation linguistique, ou alors, ça va être mon choix, évidemment, on prend le parti d'une semblable rupture syntaxique. J'étais moins rien qu'une puce au combat des puces. I was less nothing than a flea au combat des puces. In the battle of the fleas, in the flea fight. On pourrait avoir une allitération. Flea fight. I was less nothing than a flea in the flea fight. In the fight of the fleas. Bon, je sais pas. Presque puce, j'étais. Almost a flea I was. Rien que de la peau et pas de chapeau. All skin et pas de chapeau. And no kin, moi je propose éventuellement, puisque en plus hein, j'ai reparcouru rapidement le recueil, mais ça, le recueil utilise beaucoup l'autobiographie dans le lien avec la famille, avec évidemment les parents. Bon. Donc no kin, éventuellement, c'est possible. Mathieu, on va continuer bien sûr à traduire tous les Mathieu par des Philippe. J'avais juste ce qu'il fallait sur moi. Ce qu'il fallait, pardon, pas ce qu'il fallait. J'avais juste ce qu'il fallait sur moi. I only had what I needed. Ça va pas avec sur moi. Ah oui, ça sera wearing en fait, c'est ça, si j'avais sur moi. C'est-à-dire je portais sur moi. I was only wearing what I needed. Et c'est trop correct ici en anglais. Donc il faudra sans doute rajouter une faute. Allez, à cheval. Come on your horse. On your horses. Je ne sais plus très bien comment on dit en anglais. On your horse. Pour à la guerre, j'avais déjà mon casque à moi. When at war, mais c'est trop soutenu, puis c'est pas incorrect. Peut-être avec quelque chose comme doing war ou making war. Bon, doing war, après tout ça. Doing war, ça se dit pas. Donc peut-être que ça pourrait être playing war. Bon, quelque chose qui se dit pas en anglais, justement. Playing war, doing war. Une colocation qui ne fonctionne pas, en fait, pour rendre ce côté fautif du langage enfantin. When playing war, I already had my own helmet. Mon casque à moi. C'est toujours ça. That's a start. Et à la rigueur même, ça pourrait reprendre start, le jeu avec Stark Naked, Philip Stark. Bon. Tout autour, qu'est-ce que ça tombait? All around
ou all around me, parce que normalement il faudrait dire all around me, mais bon. All around, qu'est-ce que ça tombait? Alors le problème c'est ça. Fell down. Peut-être avec shells, les obus. On pourrait peut-être ici étoffer, préciser. All around, so many shells that fell. C'est séduisant comme solution. Elle est peut-être erronée par rapport à la phrase et par rapport au principe poétique ici du texte, hein, mais elle est séduisante. All around there were shells that fell. Vieux os, old bones. Partout autour ça tombait. All around shells fell down, ou it fell down, they fell down. Bon, les trois seraient possibles ici. Moi, je me cachais sous mon pot, and I was hiding under my potty. Je pense, c'est le pot, évidemment, de l'enfant, hein, évidemment. My potty, ouais. On dit potty training, je crois, en anglais, pour l'apprentissage du pot. Bien, toute la vie m'avait beau et beau tiré, donc là, évidemment, une tournure qui n'est pas conforme à la langue standard en français. Toute la vie m'avait beau et beau tiré. All my life m'avait beau et beau tiré. No matter, alors la structure correcte en anglais, déjà, si je pars de ça, puis ensuite on va voir comment on peut la déformer, ça serait no matter how hard I drew, ou I pulled, mais je me dis que drew, du verbe draw est peut-être mieux, parce qu'avec pousser, après, on pourra avoir grow et grew, donc je vais peut-être plutôt partir sur drew. No matter how hard I drew, and then I drew again, nothing grew, rien poussait. Rien repoussait. Alors là, la répétition, évidemment, du verbe, de l'action portée par le verbe, avec le double préfixe re, qui est un peu enfantin, littéralement, si je traduisais, ça serait nothing grew again, mais je préférerais peut-être, en fait, répéter nothing. Nothing grew. Rien re. On va avoir le rythme ternaire, du coup, qui est repris par la répétition de nothing. Nothing grew. Rien que du rien qui dépasse. Alors là, qui dépasse, il y a plusieurs sens possibles de ce dépasse. Il y a aussi l'idée de... il n'y a rien qui dépasse, hein, c'est parfait, speak and span, je sais pas, enfin voilà. Only nothingness, alors c'est nothing grew. Peut-être avec... ouais, on va peut-être du coup substituer un jeu de rimes, comme avec shells et fell. Bon, c'est un choix de traduction, hein. J'ai dit tout à l'heure qu'il était séduisant et peut-être faux. Ça fait partie des problèmes qu'on a souvent en traduction de poésie, enfin de prose inventive, qui travaille la langue. Hein. Rien que du rien qui dépasse. Only nothing, all through. Ouais. Merci bien, je passe. Alors là, évidemment, thank you very much, but I'll pass. Si c'était, je sais pas, pour se resservir d'un plat, ou si c'était dans un jeu de cartes, hein, thanks a lot, I'll pass. Mais ici, bien sûr, on est dans cette structure phonique. Si j'essaie de la restituer, j'ai dit quoi? No matter how hard I drew, and then I drew again, nothing grew, nothing grew, only nothingness, only nothings all through. On a ce rou, donc il faudrait avoir quelque chose ici qui rime encore. Hein. Peut-être avec that's true, peut-être. Sans originalité, solution de facilité, hein, de temps en temps dans l'improvisation. Je pense que c'est comme au théâtre, hein, le peu que je connaisse du sujet, il arrive qu'on soit content de sombrer un peu dans la facilité. Merci bien, je passe. I'll pass. Yes, that's true. Et donc voilà, on a une traduction qui n'est pas sans poser un certain nombre de problèmes de cohérence avec le français, mais qui au moins essaie de rendre ce jeu sur les sonorités, sur la langue, sur les échos, sur les rimes internes. Bon, c'était pas l'exercice de traduction improvisée le plus évident. Vous voyez que je ne me pose pas que des sujets faciles, mais c'est pas le but. Bonne soirée.